тӀехье яхаш маӀан да. ТӀаккха أينما تولوا فثم وجه الله. Хьо дӀавийрзача оагӀорахьа дӀа юхьан Даьла раьза хул тӀехье йоах. Ӏа цунна тхьовре бат яхаш да маӀан даьккхача, хьо дӀавийрзача оагӀорахьа Даьла бат юхьан ала, из кераста да. Цудухьа из бат яхаш да къамаьл цу аята доацача уммата бат тайпа. Хьажал, а да цун маӀан йоах. Из маӀан доал цу аята хьайоах Мухьаммад ибн Ӏабдул-ВаххӀаба. Из а хаварижех ва. Из маӀан да цу аята хьа, йоах цунна тӀехьа Ӏамал баьхкачар. Тахан вай цига уж дувцаш Ӏаш нах ба. Ну, Даьла къахетам ба, из дӀалаьца долаш, валлахӀи, валлахӀи, нах тохалуш ба, Ӏалам нах вӀашагӀкхийтта, мехка бӀаргагургдолаш, со хӀара цӀахкара тохкам баь моттиг я, гӀалгӀай мехкара нах малагӀча хӀаман совцаргба, из бат цхьоагӀо хьахургйолаш, иншааллахӀ, мехка бӀаргагургдолаш. Вот из АллахӀа новкъост ма ветта яхар, юха кераста нахага йоах из Дала, Даьла цаӀ ве. АллахӀа де Ӏибадат. ХӀана аьлча пайхамаро йоах, иблисо дог диллад йоах. ХӀа, иблисо дог диллар йоах. Кхы жӀарга Ӏибадат дергдоацаш хилар ший уммато. Хьал Даьла элчано из хьайоах. قد يئس إبليس أن يعبد في جزيرة العرب، أن يعبد بغير الله. АллахӀ воацаш кхычунна жӀарг хоттадаь, Ӏибадат дергдоацаш хилара дог диллад иблисо, ولكن في التحريش بينهم. Цо мел хьергдолаш дола къа да йоах Даьла элчано, шо къестий, шо кхабаш йий. ХӀана шун керастал дайта уже кхы къахьийгад цо, хов цунна оаш кхы керастал дергдоацаш, тӀаккха Ӏа санна дергда со гуш. Хьа да Ӏам баларг. Ӏа санна дергда тӀаккха со гуш, яха маӀан да цун, Даьла элчано хьога из хьааьнна хинначул тӀехьагӀа. Сага жӀарг оттадаь Ӏибадат цхьан саго даь дац, Даьлах цхьа саго новкъост теха вац, ла илахӀа иллаллахӀ яхаш тоаба никъ цхьа тоаба яц. Но амма бакъда цар йоах, а йоах, АллахӀ воацаш кхычунга хьо кхайкарий йоах, Ӏибадат дергва. ХӀана? Къуръан чу АллахӀа аьннад: «ولا تدع مع الله أحدا», АллахӀ воацаш кхычунга ма кхайкалахь. А «ولا تدع مع الله أحدا» яхар, «ولا تعبد مع الله أحدا إلها». АллахӀ воацаш цхьаккха Далла Ӏибадат ма делахь, шиъ ма велахь, Даьла йоах цу аято. АллахӀ воацаш кхычунгара хӀама дехе ший йиш яц те? ХӀана аьлча дуӀа яхар, фу яхар? ДуӀа Ӏибадат, Ӏибадат тӀом я дукха, дуӀа эггара цӀена. ХӀана аьлча дуӀа? Ший определени я хӀара хӀама. ДуӀа яхар, Ӏибадат яхар да. Ӏайха хӀама хьадехаш волаш вар вий? Хьо дӀакхайкаш вар вий? Цунна кхы чӀоагӀо ӀотаӀа йиш йоацаш, ӀотаӀа волаш цунна, кхы чӀоагӀо цунна лерхӀам бе йиш йоацаш, лерхӀам беш волаш, из Даьла хилар тийша волаш. Хьо кхайкаш йола отношени я. Цу тайпара хьо дӀакхайкарий цхьан сагага, цхьан кхоллама кераста саг вац. ЙихӀечунга хьо кхайке, гаьнарчунга хьо кхайке, венначунга хьо кхайке, дийначунга хьо кхайке, малейкага хьо кхайке, пайхамарага хьо кхайке, устазага хьо кхайке, моллагӀча хӀамага хьо кхайке. Цу тайпара хьо дӀакхайкаш кераста саг вац. Цу тайпара дуӀа яхари, цу тайпара кхайкар яхар дий, орц дехар дац те? Орц дехар яхачун ший кхы а маӀан да, шарӀагахьа да, Ӏалий меттигахьа да. الاستعانة، الاستغاثة، الاستشفاع، الاستعاذة, кхы а маӀанаш да уж. ГӀо дехар цхьан сагагара. Дика да, гӀо дехар яхар Ӏибадат дий, дац те? Ма бакъда гӀо дехар цхьадар хьарам долаш да, даккха. Цхьадар хьанал долаш да, цхьадар суннат долаш да. Юхе вагӀача сагага, хьанехк орцагӀ вала сона, яхаш, хьалаца сона хӀама, гӀо де сона, или дуӀа де сона, Даьлагара веха со. Ала йиш я, ала йиш я де. Но АллахӀ воацаш кхычунга кхайка ма кхайкаве. Значит, тхьовра Ӏа дувцаш долаш дола аят доказательство или укх метташка Даьла новкъост ма тохе. А, ер вац аз вувцар, а? Цхьан метташка Ӏа хоададеш, цхьан метташка хоацадеш да хьа. Цудухьа вай ахӀлу сунна вал джамаӀа яхаш йола тоаба, ал-АшаӀира вал Матуридия яхаш йола тоаба, цу ахӀлу суннатий тоаба, цар йоах, диъ мазхӀаба раъй я. АллахӀ воацаш кхычунгара хӀама деха мегац цох. ХӀама дехар яхар фу яхар да? ДуӀа дар, кхайкар, Ӏибадат дар яха меттала да вай дувцар. ХӀанз тхьовра дийцача тайпара. Но амма бакъда ер Даьла лай волга ховш волаш, из Даьла воацилга ховш волаш, цунна дуӀа деш воацаш, гӀо дехари, орц дехари, е гӀо дехар, орц дехар керастал яхаш дола хӀама мел цох хоттаденна дац. Ӏа йихерчунга дехе, Ӏа гаьнарчунга дехе, Ӏа дийначунга дехе, Ӏа венначунга дехе, Ӏа малейкагара дехе, пайхамарагара дехе, Даьла велийгара дехе. Башха дац. Но амма бакъда хьарам да, хьанал да. Цунгахь разногласие. Ӏиззуддин Ӏабдуссалам яхаш вола воккха имам ва чӀоагӀа ШафиӀий мазхӀабагахь. Цо йоах, Даьла элчангара дехе, орц дехе йиш я, тавассул, истигӀаса оал цох. Венна вале, гаьна вале, кхычунгара йиш яц. Но имам Шавкани яхачо йоах, Даьла Элчангара из хоаде цхьаккха доказательство яц. ХӀана? Даьла Элча, Абу Бакр дӀакхелхачул тӀехьагӀа Ӏумар ибн ХаттӀаба Ибн Ӏаббасагара орц дийхадар. Тавассул даьдар цо Ӏаббасаца. اللهم إنا كنا نتوسل إليك بنبينا محمد صلى الله عليه وتسقينا، ونتوسل إليك بعم نبينا فاسقنا, йоах цо. Веза-воккха хинна вола Даьла, хьогара йоаккхар эттача, хӀама эттача догӀа дехар оаха, Даьла Элчангара орц дехаш, хӀанз пайхамара даь-вешийгара орц дехаш. МалагӀа орц дуӀа де тхо? Даьлагара дех тхо. Или ер бахьан долаш да тхона дуӀа, Везан Даьла? Из яхар мара дац. Везан Даьла, ер бахьан долаш жоп да сона, ва Ибн Ӏаббас, Даьлагара вех со, дуӀа де сона. Цунна дӀахозе а ца хозе. Вот хьарам да, хьанал да яхар разногласие мара яц шоана из, из керастала Ӏа цхьана хьо хой шоана. АллахӀа новкъост дехар Ӏа аьлча, хьо бусалба саг вац, тӀаккха хьона ламаз де хьадехка деза, тӀаккха боевик хила йиш я, тӀаккха джихад де йиш я хьона, тӀаккха хьогара хӀамаш хьаяха йиш я, тӀаккха отдельно маьждиг де, е хӀамаш дерригаш хьахул, царна юкъера цхьа хӀама де йиш яц хьо кераста ва ца аьлча. Цох политика оал. МалагӀа политика? Бусалба нах бекъа аьнна юкъе яьккха политика. ХӀана? Хьона хьалваха боевик кийчве, джихад кийчде, иккха йиш я, отдельно маьждиг хьазаш дац, хьона ламаз тӀехьа дехка йиш яц цо ала вале, хьо кераста ва ца аьлча, ала йиш яц. ХӀана? صلوا خلف كل بر وفاجر, Элчано аьннад, Ӏеса волчоа, Ӏеса воацачоа тӀехьа ламаз хьаделахь. Во вале а, сий доацаш вале а, цунна тӀехьа ламаз хьаделахь. Хул хьа ламаз. Из Элчано хӀама аьннадий? Да цхьа моттиг мара кхы еза, цига Ӏокхухьаш цу хаварижий оамал я шоана из, Хьажий мурд ва из кхухье. Со ашӀари ва, со Хьажий мурд ва, но амма бакъда е маӀан иштта яхаш вале, из хариджи ва шоана. Цох шеко яц. Цудухьа АллахӀа Ӏибадат деш, иман долча бусалба наха, мунафикъ нахана даим хиннаб. Мунафикъ сага гуча хӀама ма яхар, бусалба наха леладеш дола хӀамаш тӀакхир дий, ашӀари Ӏакъидат, матуриди Ӏакъидат яхаш ши тоаба, диъ мазхӀаб, царна юкъе чу мел дола тӀарикъаташ тӀакхир, цар латташ дола хӀамаш тӀакхир, цхьа хӀама керастал деш хӀама латтац. Но амма бакъда цу тӀарикъатах доацаш дола хӀамаш дуккха нах, ер тӀарикъатах да яхад. Из яхачун ший отдельный хьукам да. Даьла пайхамаро ца аьннар аьннад яхад. 3000 сов къамаьл да, Даьла Элчано аьннадац, ше аьннад яхаш, наха яха хьакъоастаде, Ӏаламнаха Ӏоттаде. Хийла дуккха овлияаша ца аьннар аьннад оал. Вай цига ба Илисха Хьажо даь доаца къамаьл устазо аьннад дер яхаш. Аьннадоацаш. ТӀарикъата ван мишта деш хӀама дац. Цу сага да отдельный хьукам. Кхоъ, диъ, пхиъ, ялх, ворхӀ, 36 къамаьл дӀадаьккхад нохчаша тахка-тахка, устазо аьннад яхаш, цар дувцаш долаш Илисха Хьажо аьнна доацаш, Илисха Хьажа Ӏотталла оалаш 36 къамаьл. Сибрера тӀабаьхкачул тӀехьа мара юкъе даьнна доацаш хӀама бакъда. ГӀалгӀай мехка дӀадаккха дезаш да вай, дӀа а доаккхаргда. Боккхий нах, тхьамадаш, туркхаш, дийша нах берригаш Ӏохайша, устазо дийца къамаьл хьатахка-тахка, Даьлеи пайхамареи яхача хӀаман кӀал дӀачуотташ дар аз аьннад шоана, Даьлеи пайхамареи яхача хӀаман дӀачуотташ доацар аз аьннадац шоана яхаш дола Илисха Хьажий бух Ӏобилла, цу бухага гӀолла. Ца даьккхаш дац, дац. Цудухьа цар из оапаш бувцаш саг ва дӀаэтта, оапаш бийца бар яхаш, цхьаккха касас деш дац тӀарикъата. Цун оапаш хьа а бийца, ер йоах цар яхар цул сий доацаш ва. Цудухьа АллахӀ воацаш цхьаккха сага Ӏибадат деш саг вац. Ӏеса бараш а, Ӏеса боацараш а ба, алхьамдулиллахӀ. ХӀана аьлча Къуръан чу АллахӀа ше хьайоах, из аз китаб дӀаденна болаш бола нах ба, йоах, бусалба нах. منهم ظالم لنفسه, царна юкъе Ӏеса болаш, гӀулакх болаш, зуламаш деш во нах ба. ومنهم مقتصد, царна юкъера топанаш болаш дика бараш ба. وسابق إلى الخيرات, صالحين, дика къонахий ба. Ер кхо тоаба йолча бусалба наха юкъе, но хӀара бусалба саг ва уж. ХӀара АллахӀах тешаш ва из, хӀара къематдийнах тешаш ва из, хӀара Къуръанах тешаш ва из, гайгад цкъа ялсмале гӀоргва из. Бусалба сагацара гӀулакх леладе дезаш ва хьо, цунца Ӏеса волаш вола бусалба сага гӀулакх леладу-кх вай цунцани. Дала амар-нахьи де аьннача амар-нахьи ду, човхаве аьннача човхаву, хоадаве аьннача метте хоадаву, гӀоттаве аьннача метте гӀоттаву, къоабалве аьннача метте къоабалву. Из да бусалба сагацара оагӀонаш тӀехьара оагӀув. Цудухьа цу АллахӀа Ӏибадат де, йоах Дала. ومن لم يؤمن بالله ورسوله فإنا أعتدنا للكافرين سعيرا. Даьлагеи пайхамарагеи тийша воаца саг кераста саг ва, цунна ма аз даим кийчъяь жожагӀате я шоана, йоах лакхе волча Дала. Ӏумар ибн ХаттӀаба, Даьла раьза хилва, Ӏумар ибн ХаттӀаба дийца къамаьлаш тӀехьара къамаьл да. Вай даим дешаш хьадис тӀехьара хьадис да-кх из, Ӏумар ибн ХаттӀаба хьадис оал цох, хьадису Жибрил оал цох. Жабраил малайко дийца хьадис оал цох. Из е деррига бусалба дина доаша а доацаш, деррига бусалба дина бух белгалбоахаш латташ дола къамаьлаш тӀехьара къамаьл да из, хӀара саго Ӏомаде дезаш дола. Иманни, ислами, ихьсанни яхаш дола кхаь хӀаман Бохамаш белгалдоахаш да Даьла Элчан къамаьл. Иманни, исламни, ихьсанни. Цул тӀехьагӀа кхо цӀи йоаккх цо вайнаьха меттала, вай кхетадеш йола кхо цӀи. Даьла цаӀ веш долаш дола, Даьлах тешар, тавхьиди, шариӀати, тӀарикъати. Иманах эггара хьалха пайхамара заман чухь, асхьабий заман чухь, цу кхаь дакъа кхо цӀи йоаккхаш хиннай: الإيمان، الإسلام، الإحسان. Цул тӀехьагӀа цӀераш тахкай царех: فقه الأكبر، علم الكلام، علم العقيدة، علم التوحيد яхаш йиъ цӀи Ӏоттал иман яхача. Вероубеждение мусульманина, теология яхаш йола часть я из. Даьлах мишта теша веза, малагӀа маьженаш я из. Ал-ислам яхачох فقه الأصغر аьннад, الفروع аьннад, الشريعة аьннад. Тахан ислам тохкаш Ӏа Ӏомаеш йолаш йола хьо университет, хьо факультет вахача, الشريعة аьле латташ хул, вот шариӀат Ӏомаеш йолаш йола факультет. МалагӀа я из ислам яхаш дола дакъа? Ламаз дар, марха кхабар, хьажол дар, закат дар, дохкар, эцар, бусалба наха хьаеш мел йолаш йола Ӏамалах хоттаденна хӀама тохкаш йолаш дола дакъа. КхоалагӀа ал-ихьсан да, ал-ихьсан яхачох علم التزكية оалаш хиннад. Цул тӀехьагӀа علم التزكية. Цул тӀехьагӀа аьннад цо علم التصوف، علم الأخلاق. Бусалба сагах яхка езаш йола оамалаш мишта хила еза. Из хӀама тохкаш долаш дола Ӏилман дакъа. Мишта хила веза из бусалба саг? Мишта хила деза цун Даьлах тешар, мишта хила деза цун пайхамарах тешар? Е укх хӀамах тийшача мара тийша вац хьо аьннадарий иман? ХӀана аьлча иман арканаш фу я, хӀана аьлча Жабраил малайко дӀахаьттад: يا رسول الله، ما الإيمان؟ Я Расулаллах, фу яхар да из иман яхар? أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وبالقدر خيره وشره من الله تعالى والبعث بعد الموت. АллахӀах тешари, Даьла малайкех тешари, Даьла жайнах тешари, Даьла элчанех тешари, Даьла кхелах тешари, къематденах тешари да цо. ХӀа, дика да. Вот мел боараме теша веза хьо цу АллахӀах тӀаккха. Вот цу хӀаман тӀа хьа дог кашдеш дар да хьа тӀарикъат Ӏилма оал вай цох, ихьсан. Мел боараме теша веза хьо. Мишта деза Ӏа цун Ӏибадат? كأنك تراه, АллахӀ хьайна бӀаргагуш хилча мишта теша вар хьо. Кхоана доагӀача къематдийнахьа бусалба наха ялсмале чу керта бӀаргагуш АллахӀ бӀаргагургва, мишта бӀаргагургва хац. Фу яхар да хац, оагӀув, моттиг йолаш дола хӀамаш АллахӀа дац. Из ахӀлул бидӀа болаш бола нах, новшество лелаш бола нах, мужассиматий Ӏакъидат да из. Амма бӀаргагургва, из бӀаргагуш хилча мишта теша вар хьо цох, иштта теша веза хьо. Иштта дог хьатоада деза Ӏа Даьлах тешар яхачох. Ялсмале бӀаргагуш хилча мишта лохаргьяр Ӏа, жожагӀате бӀаргагуш хилча мишта лоралургвар хьо цох. Цу тайпара жожагӀате бӀаргагуш волаш, ялсмале бӀаргагуш волаш, АллахӀ вовза а вовзаш хинначул тӀехьагӀа, цо ма де аьнна хӀама мел юхаваргвар хьо цу деша, цо де аьнна хӀама мел чӀоагӀа хьадергдар Ӏа. ТӀаккха мел чӀоагӀа яхаргдар Ӏа из ла илахӀа иллаллахӀ, ламаз тӀаккха мишта дергдар Ӏа, марха мишта кхоабаргдар Ӏа тӀаккха. Мел чӀоагӀа лоралургвар хьо цу хӀамах, мел чӀоагӀа лоралургвар хьо цу хӀамах. Ӏаьржа формаш тӀаювхаш, маскаш йоахкаш, ОМОН латтача хана, каждый волаш вола ден волаш зӀамсаго мишта лораю правила дорожного движения? Шорттига вода волаш, саца маьлинге сразу соцаш. А латта жожагӀате тӀаэтта, малейкаш бӀаргадайча мишта латтаргвар хьо, йоах Дала. غلاظ شداد لا يعصون ما أمر الله ويفعلون ما يؤمرون. Шога долаш, чӀоагӀа долаш, къиза долаш, тӀахетам яхар фу ховш яц, АллахӀа аьннар хьадеш латташ да малейкаш да. А из жожагӀате малейкаш, аз укхаза чувохийтаргва хьо, хьа ерца дой аьлча деррига дер дергдац. Иштта долга теша везаш вий хьо, ва дер. Вот цу тайпара иштта хьо Ӏибадат деш везаш хуле, визза мурд ва хьо. Цу хӀаман хьо тоавеш долаш дола дакъа да хьа из, тӀарикъат яхаш дола дакъа. ТӀарикъатагахьа цхьа хьукам Ӏотеха дац. Хьажал. Аз дукха нах да тӀарикъата боккха нах оалий вай, вай даккхаш? Да. Вай лелаеш йола Ӏамал фу я, вай лелаеш йола Ӏамал? Дала хьадайтача динах кхы параз ламаз лургда вай, суннат ламазаш ду вай, Даьла хьоахаву вай, марха кхаба дезача хана марха кхоаб вай, саг дӀавеллача дӀа а вахе, саг дӀа а велле, мешка каш даьккхе, дӀа а велле, моттиг ю вай, сагӀа даа чувехе, сагӀа даа дох вай, зикар ду вай, вирдаш доах вай. Из еррига хӀамаш тӀарикъата процесс я из, яхаш. ШариӀат яхаш дола дакъа чу дола хӀамаш да из. Чехка зикар дар, ца дар шариӀата часть я, вирдаш дахар шариӀата часть я, ламаз дар шариӀата часть я, саг дӀавалар шариӀата часть я, мовлат дешар, жамаӀат зикар алаш, деррига шариӀата чу дола дакъаш да уж. Е шариӀата чу из дакъа леладеш вар хьава, дикка леладеш хьавоагӀаш вар ва из мурд. КӀезига леладеш волаш вар мурд вац. Амма бакъда тӀарикъат яхаш йола ученый дакъа малагӀа фуд цар хьехаш дар? МалагӀа хӀама хиннад цар хьийхар? قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. Тазкият, дог цӀендар. ХӀана аьлча, АллахӀ йоах Элчано, صلى الله عليه وآله وسلم, шун сибаташта, шун духарашта хьежаш вац. Сибат бӀеха хила деза хьона, духар тише бӀеха хила деза хьона яхар дац. Цох-м цхьа хьукам даьд Элчано. Деллахь, я РасулаллахӀ, тха безам ма боагӀий, дуне дийцача метте хоза долаш дола барзкъа дувха, дикагӀа йола костюм хача ювха, дикагӀа йола ботинка ювха, цӀена хила, кийчвала. А ер дунен дакъа дий тха дац те, йоах Элчано. АллахӀа цӀена хӀамеи хоза хӀамеи маьл луш дукха дезаш ва. Но амма бакъда курал сонтал нах да. Хьа дега чу, вот, хьанаш хила хьа дега чу. Абу Хьанифа, Даьла раьза хилва, да, Ӏилма хьехадеш цхьа хьавоагӀаш хана а, ший юкъара бацар дийха лелаш хиннав из даим. Но амма бакъда лаьттан букъ тӀа цун заман чухь кхы дукхагӀа мах боаккхаш йоацаш дола барт хиннад цун кийчдаьлча. Базархо ма хиннавий из, воккха бизнесмен ма хиннавий из, кхы мацад да волаш. ХӀана кийчдаьд Ӏа аьлча, леш латташ хана тӀадувхаш, из барт тӀадувхаш Далла духьал ваха, кийчвенна волаш. Вот цунга тӀа тӀадувхаш воалл из. Дунен чура аравоалаш хана, эггара лакхагӀа мах болаш дола духар дийха воалл из, хӀана Далла духьал водаш ва со. Иштта кийчвенна. ТӀаккха малагӀа нигат даь Ӏа хьатӀадувха мара дац хьа барт цун. МалагӀа нигат даь дийхад Ӏа из. Цудухьа Элчано, صلى الله عليه وآله وسلم: من جر ثوب الخيلاء. Курал сонтал наькъа тӀа ший барт даха даь волаш вола саг. ДӀа хьакхингил ара Ӏа тӀехьаяьлта саг. ХӀанз дукхане фу кхету, хачи хьакхингил Ӏа тӀехьаялийта йиш яц. Кхалнаьха гамаш тӀаихача нормально ва хьо, а кегийча наьха хачи ихача суннат лорадац Ӏа. Тхьовра вай дийцачар харцахьа дар маӀан да из. Абу Бакр Сиддикъа йоах: «Я Расулаллахь, аз сона тӀа юха ара ма йий, йоах, Ӏа тӀехьаяьнна хьакхийча. А курал сонтал мича Ӏа юхар яц, من جر ثوب الخيلاء». Цудухьа тӀаювхаш йола костюма касаться деш да из, керта луш дола головной убора касаться деш да из, тӀаювхаш ботинка касаться деш да из, хьа пхьарса долаш сахьта касаться деш да из. Фуд из? Хьо чу вагӀаш болча наьха, эздийча наха, цар юкъара лелаеш йола форма, цу формала совнагӀа наха юкъе белгалвоалаш, курал наькъа тӀа барт леладар. Вот из ва хьо цу чу водаш вар. А курал сонтал доацаш хьай мехка Ӏадатага хьежжа, хьакхингил тӀехьайоалаш хачи юха йиш я, а даьра йиш я-кх. ХӀана йиш яц? Массане йиш я. Цхьаболчар даь ца йихаш дикагӀа мер кӀезига лакхагӀа хила дича аьннад. Но бакъда тӀатаӀа хачи юха йиш я хьа. Из цхьа хьукам дий уже. Яц кхалсага гамаш санна тӀатаӀа хачи йиха арабаьннаб тахан кегий нах. Дала дукха вагӀа ве хьа. Аж маӀача наьха е аьнна, кераста наха хьахийцар, аж маӀача наьха яц хьона фактически. Кхалнаьха-м хачи яха хӀама да мичад юкъе даьнна дале, но маӀача наьха хачийн тара яц хьа хачи. Боккъала хьай Даьла духьа шоай хачи лорае. ДӀаоалаш боккхача нахашка куц деце а, ну ша укхаза дӀа ца яьлча кегийча нахага ала моттиг мичай из, боккъала кӀезига дий хьона, цхьа бахьан шера йолаш йола хачи хьатӀаювха. Цхьа бахьан шера йолаш йола хачи хьатӀаювха. Кхалнаьха маьчеш ма ювхий, маӀача наьха маьче ювха. Кхалнаьха гамаш чухьнахьа ма ювха, маӀача наьха хачи хьатӀаювха чухьнахьа, хьа Дала дукха вагӀа. من تشبه بالقوم فهو, хьо тара болча нахах ва хьо. Кхалнаха тарлой, кхалсаг мара ва хьо. Даьла наӀалт хилда кхалсага духар дийхача маӀа сага, Даьла наӀалт хилда маӀа сага духар дийхача кхалсага, йоах Даьла Элчано. Хьал? ХӀана шога доландаь? Даьла наӀалт хилда кераста наьха духар дийхачоа, йоах. Шога доландаь. Хьо тара болча нахах ва хьо. А кераста наьха духар дий тахан вай дувхаш дола костюм хачи, кочи, галстуки? Дац де? Кераста наьха духар дий хьа тахан шляпи, фуражки, кепки? Дац де? Хьукам да вай цунна? Дац. Ай, 100 шу хьалха шляпи, фуражки, кепки хьарам я ма аьннадарий? Аьннадар, ха хьарам хиннадаь. Ай, 40 шу хьалха ма аьннадарий? Хьарам хиннадаь аьннадар. Ай, Сибрера цӀабаьхкача хана ма аьннадарий? Ай, хьарам йоландаь аьннадар. ГӀалгӀаша дийшача нахи мурдаши шляпаш техкача хана, селий дийшача нахи мурдаши фуражкаш тохкаюрий? Селашкахьа шляпа хьарам я йоахар цар, Ингушете фуражка хьарам я йоахар. Иштта дар из, дар. ХӀана? Хьо чу вагӀача мехка наха Ӏадатах хетта форма я Дала. Ӏадат мел хувцалуш хана хувцалуш я. Эггара хьалха костюм хачи хьарам я аьнна жоп деннадар Ӏаламнаха 200 шу хьалха. Хьарам хиннадаь. Кераста наха мара ювхаеш йоах. Хьал кепки, фуражки, шляпи яха кхо хӀама я. Цу кхаь хӀаман юкъера эггара кхерамегӀа яр малагӀа я хой шоана? Шляпа. Шляпа эггара кхерамегӀа я, хьарам хилар. Лаба хьаяхана даь дац шоана из хьарам я яхаш вопрос. Лаба хьаяха хӀама хьай малхо Ӏи дергдоацаш ма йий хьа. Сани, мурдаш да тхо яхаш бола жугтий формашта юкъе чуйоагӀаш я шляпа. Аьраш йоаккхаш лаьтта. Эггара дукха гӀалгӀаша лелаяь форма я-кх из, эггара дукха кегийча наха лелаяь форма, аз лелаяь, тхоай чу далац. Но хьарам яр из Ингушете, а дер яц, хӀана аьлча бусалба наха лелаеш йола формашта юкъе хьачуяьннаяр из, АллахӀа нахьи даь, валлахӀи, хьатӀаювха йиш йоацаш, валлахӀи, хьукам хувцалуш доацаш йола форма шиъ я, маӀача сага даьра форма я, кхалсага форма я. А е кераста наха лелаеш йола форма я, бусалба наха юкъе хьачуяьлча уже бусалба нах хул из. ДӀа Мисаре хьо дӀавахача, тӀарикъата а боахкаш, шариӀата а боахкаш, Даьла Элчан тӀехьенах болаш, шариӀата, тӀарикъата, дина жоп луш латташ бола Ӏаламнах костюм хачи йийхи, кӀай коч йийхи, галстук кӀел хьаийхи, Ӏохайна Ӏилма хьехаш вагӀаш ва хьона. Шоллагӏа наха аба йийхи, чалба йийхи ший латташ а. ХӀана хьахайтар уже бусалба наха, Ӏаламнаха тӀехьа форма йолаш кхы меттел. Цудухьа цунца царна дац вай хьукам. А керта хӀама тиллара вопрос дий? Вот керта хӀама тиллар массане барт тайна ба, дезагӀа хиларе, суннат хиларе. Ну, амма бакъда хьо чу вагӀаш болча наьха Ӏадатага хьежжа. Укх мехка тилла еш йоацачо фазик тӀехьа тиллар ца доагӀаш да хьона. Амма бакъда керта хӀама Ӏо а яьккха лелар эздий, оамал гӀо ховш дий. Вай Ӏа мел дезаш дола жай дий, мазхӀаби. Цу тӀа латт, хьарам дац, карахӀат дац, но амма бакъда наха юкъе керта хӀама йоацаш хьо араваьнна лелар эздий, оамал гӀо хов хьо, эздий, оамал хьо вайхачул тӀехьагӀа хьа тешал шоай хӀама къоабал дац. А тахан из керта тӀа хӀама йоацаш лелаш мел волаш вола зӀамсаг эздий къонах вац Ӏа дий вай? Вайна юкъе ламаз долаш, марха болаш, дин долаш, тӀарикъатах, шариӀатах бохкаш дукха кегий нах ба-кх. 40 шераш, 50 шераш даьнна, 60 шераш даьнна къаметтале, но керта хӀама йоацаш наха юкъе бӀаргагу хьона, хьаким волаш, кхывар волаш, дехьа-сехьа, оал хьаким веце делаш. А дукхача хӀамах дӀа а лургбоацаш кегий нах ба-кх, но эздий къонах вац. Къемат цо оапаш бувц, цо вац, юкъе хьона ламаз ха Ӏаш волча лор ю цун, Даьла хьоахавара сутара веза, бусалба нах дукха беза цун. Сий доацаш къонах ва Ӏа дий аз? Ӏа дац, хӀана? Ӏурфа, Ӏадата дегӀа долаш дола хьукам Ӏадатага хьежжа хувцалу. Тахан цу тайпара волаш вола саг эздий, оамал вайхав яха хьукам дац. Ну, ламазагахь дезагӀа дий хьона керта хӀама дар? Да, да. Даьла Элчано керта тӀа хӀама йоацаш ламаз даьдий цӀаккха? Даьдац. Даьла Элча керта тӀа хӀама йоацаш наха юкъе лийна вац те цӀаккха. Элчано леладаьр лелавалийна тӀехьа лелаеза. Но амма бакъда Ӏаламнах ба яхаш бола нах тахан гӀалгӀай мехка керта хӀама йоацаш, царна хургдий из эздий, оамал хургда дер? МоллагӀа тоаба вале, уже Ӏалам саг яха саг вий? Ингушетера цхьа Ӏалам саг вац керта хӀама йоацаш, цӀаккха бӀаргавайна вац из. Со моллагӀа тоаба ва цо яхе дий, цудухьа Ӏалам сага уже там бац, из хьукам уже Ӏалам сага хул. Керта тӀа хӀама йоацаш деша вагӀача мутаӀаллима хул, хӀана керта тӀа хӀама йоацаш наха юкъе бӀаргавайча, эздий, оамал вайха къонах вац цох. Иштта латташ дола хьукмаш тӀекхира хьукмаш да уж. Цудухьа дӀа цхьа фуражка долаш саг вайна бӀаргагой, дӀа кепка долаш вайна саг бӀаргагой. Хьо дӀа Ӏарбий мехка вахарий, боккхий хьафизаш болаш бола нах хул хийла кепка долаш ба уж. Иштта оамал я цар. Амма бакъда цу кепка Ӏатталай хьарам я, кепка ала, алас те. Вай кепка вайна хьарам я, ши фуражка хьарам я хьукам дӀаэттадар, из хьарам йолаш хана шога ваьнна, боккхача наьха чугӀа баьнна, цу Ӏаттала сага етташ хинна, я, селхан хинна хьукам тахан хувцалу, аьнна ма хетий наха, хувцалу из мо дола хьукам. ХӀана? АллахӀа цу тӀа ӀотӀадегӀад из. Наьха Ӏадата тӀа ӀотӀадегӀа хьукам да из, эздий нах, из форма хувцарца Даьла хьукам хувцалуш. Эздийча наха форма хувцарца Даьла хьукам хувцалуш. Эздий нах хьанех оал вай? ХӀара заман чу, хӀара мехка цу наха юкъе болчарна юкъера бар уж. Элчан асхьабаш моргаш корабергбача хьона цхьаннахьа Даьла лаьтта. Корабергбац. ТӀаккха мишта бус, эздий нах мишта бус? Даьла эздий къонахий бар, хьалха бар, Даьла хьалха бараш эздий къонахий. Но амма бакъда царна юкъе цар эздий бац яхараш, тахан эздийчарел чӀоагӀа бий. Вот цу хьалха баха къонахий бий. Цар эздий бац яхараш, тахан эздийчарел чӀоагӀа ба. Но тахан эздий къонахий хьанех аргда? Аргда, тахан Даьла лаьтта мехка латташ дола къам Ӏодиста, царна юкъера бар уж. الأمثل فالأمثل оал цу Ӏарбаша. Болчарна юкъера бар уж. ТӀаккха шоллагӀа, тӀаккха кхоалагӀа, тӀаккха диълагӀа. Вот цар лелаеш я из форма, цу болчарна юкъе ба яхачар, вот цар форма эздий наьха форма оал цох тӀаккха. Цар Ӏоттаеш я, значит, эздий наьха Ӏоттаеш я форма из. Вот цу тайпара бусалба нах дӀабахар, цу тайпара гӀулакхаш леладар. Цудухьа тӀарикъатах мел хоттам долаш дола дакъа дий, Даллеи лаьнеи юкъе дог цӀендари, бусалба наха юкъе дега чу уйла тоаяри. Цу хӀаман тӀа хоттаденна хӀама мара дац шоана тӀарикъата тӀа хоттаденнар. ДӀахо саго маьженашца хьаеш мел йолаш йола Ӏамал я, цу Ӏамалах хоттаденна мел латташ дола хьукам дий, шариӀата хьукам да шоана, шарӀан чу гӀолла из Ӏа хьукам Ӏосоцадаь волаш вола саг вий, дин чура араваьнна, кхы а хӀама чудахьаш волаш вола наха саг ва шоана, цох зиндикъи мубтадиӀи оал шоана. Хьал цу хӀамах лоралелаш. ДӀа хийла, хийла тӀарикъатах бохкаш бола нах, шоай шоаш тӀарикъат дукха дезандаь, шоай устаз шоаш дукха везандаь, Даьла шоаш бахьаш бола болх цӀена болга шоаш ховндаь, объяснить бе ца хой а дий? Да, объяснить бе ца хой а. Галлелхаш чӀоагӀа. А, е болх хетабеш бац, лаьттан букъ даь сагага оаха Ӏаламнаха шарӀан хоаттаргбац оал цар. Иштта хьога ала аьнна дац цхьан саго. Из хьона болх бахьаш хьавена волаш вола цу белха да. Ӏаламнахага шарӀан ца хоатташ цхьа хӀама хьа ма делаш. Дала мегаргдац шоана. Цхьана шарӀан чу хӀама дера. Оаш дӀахоатте хьааргда шоана. Кос албий хабиран бовзачунга дӀахатта. Даьла хьо Ӏалам саг ва, хьо воча ва, Ӏа яхар хӀама яхац оаха. Но ма дада хьанех деш Ӏалам сагага хаьттадар оаха, цо иштта, иштта, иштта да йоах. Цо дешад тхона ер, цох деш со, ну, оаш шинне дӀакъоастал шоаш тӀаккха дӀавӀашагӀкхийтте ала. А ер шуга хетта дезаш дац, ер шоана Ӏаламнаха гӀоргдацар, устаза Ӏаламнаха ма хетта аьннад. А аз дешаш да Къуръан аьнна дац. Илисха хьажол, но Ӏовувца устаз малув сона хац. Устаз малагӀа да хьалхаваьккхача сага иблиса хул, дегда устаз. Овлияаш массане дийца дийций, устаз воацачун устаз иблис да. МалагӀа устаз? Устаз, хӀанз вай Ӏодийца долаш да бусалба дина кхо дакъа хьехаш кхо устаз ма везий хьона. Ӏакъидат хьехаш, тавхьид хьехаш вола устаз веза хьона. ШариӀат хьехаш вола устаз веза хьона. ТӀарикъат хьехаш вола устаз веза хьона. Е шариӀат хьехаш волчо тӀарикъат хьеха вӀаштӀехьадаргдац, тӀарикъат хьехачо шариӀат хьеха вӀаштӀехьадаргдац. ТӀарикъат, шариӀат хьехаш латташ волчун дӀа тавхьид хьеха вӀаштӀехьадаьд дац. Из да из Элчано хьааьннад из эггара хьалха. «من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين». АллахӀа дика де лайнача сага динах кхетаву шоана. «إنما العلم بالتعلم». Ӏилма алац шоана, дин алац шоана. Из довза а довзаш, дӀахьеха бокъо йолчунгара хьаийцачох мара. Ва. Иман дале хьа, ислам дале хьа, ихьсан дале хьа, шариӀат дале, тӀарикъат дале, Даьлах тешар дале яхар да из. Кхо устаз веза хьона тӀаккха. Из кхоккхе болх хьеха йиш йолаш цхьа устаз хул, кхоккхе Ӏилма дийша, кхоккхе Ӏилма ховш хул. Вот из оагӀонашта юкъера оагӀув я из. Илисха-Хьажий, цо мел лелабаь болх вай тахкачул тӀехьагӀа, цун мел дийца къамаьл вай тахкачул тӀехьагӀа, мишта да цун къамаьл? Ламаз иштта де яхаш цхьа къамаьл дац. Марха иштта кхаба яхаш цхьа къамаьл дац. Хьажол иштта делаш яхаш цхьа къамаьл дац. Ер хьарам да шоана, ер хьанал да шоана яхаш цхьа къамаьл дац. Ӏаламнаха йовх мара дац, цун цӀагӀа мел хотташ, иштта ма йовхий Ӏаламнаха. ШоллагӀчар иштта ма йовхий яхаш. Хьажий цӀерагӀа хьадена мел долаш дола къамаьл вай Ӏодистачул тӀехьагӀа, мишта хила веза хьо Даьлаца? Мишта хила веза хьо хьайца? Мишта хила веза хьо лоалахочунца? Мишта хила веза хьо бусалба нахаца? Мишта хьоахаве веза Ӏа из Даьла? Мишта веза веза хьона из Даьла дукха? Вот из хьо Ӏомавеш. Мишта даккха деза Ӏа дега чура хьакъ дӀа? Мишта беза Ӏа болх дӀа? Цох кхебаьб цо ший мурдаш, цох кхебаьб цо. Даим Даьла хьехавелаш, Даьла хьехавелаш, кхы хӀама дац шоана Даьла хьехавелаш, дуне дош дац шоана Даьла хьехавелаш. Ахарте а доккха хӀама дац шоана Даьла хьоахавар эггара доккха хӀама Къуръан чу Дала йоах. «ولذكر الله أكبر». Масса долча хӀамал доккха да Даьла хьоахавар. Цудухьа шке доацаш Ӏохайна даим Даьла хьехавеш мурд хиннав из. ХӀана? Даьллахь, ялсмален чу иштта Даьла хьеха веза вий со аьлча, а цу чу из хургдац аьлча, доал дӀалургбацар аз ялсмален аьнна. ХӀана цун чам ба аз Даьла хьоахаварца мара? Ялсмале мо йоагӀац цо. Даьла хьоахавар мел чам болаш доакъашта тӀера дакъа да. Цудухьа Элчано: «قرة عيني في الصلاة». Деррига Ӏодийцачул тӀехьагӀа йоах, эггара чӀоагӀа сай бӀаргий са санна сона дукха дезаш дола хӀама малагӀа да хой шоана? Ламаз деш латт. ХӀана аьлча эггара дезагӀа дола Ӏибадаташта юкъера Ӏибадат ламаз да. Ламаза юкъера эггара дезагӀа дар парз ламаз да, хӀана аьлча АллахӀа хьайоах. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «Са лаьшта юкъера цхьа лай Ӏамал хьаеш, Ӏибадат деш, со хьоахавеш, сона гарга ма воагӀаргвац, аз парз даь Ӏотталлача Ӏибадатал дезагӀа долаш дола Ӏибадат хьаде». ВӀаштӀехьадаьд дац. Ну, цул тӀехьагӀа суннат Ӏибадат деш сона гарга воагӀаргва из. Гарга воагӀаш, дукхагӀа мел деш хана, дукхагӀа мел деш хана яхар да из. Суннат Ӏибадата доазув мичад? Суннат Ӏибадата доазув мичад? ВаллахӀи, Даьла хьакъ кӀалдуташ доацаш дола доазув. Парз ламаз ха а йохийташ, Даьла хьехаш яхаш йиш яц тӀера. Суннат ламаз, ай, йиш яц тӀера, суннат ламаз де. Цхьаккха хӀама де йиш яц, хӀана? Ха а теха, АллахӀа Ӏооттадаь Даьла парз де. Из де ваьлар хьо, хьай хьашт мел хьоахавел Даьла. ТӀаккха сона гарга воагӀаш, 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 гарга воагӀаргва, тӀаккха сона дукха веза, хьа иштта йоах Дала, тӀаккха сона дукха везалургва из. Сона из дукха везавенначул тӀехьагӀа: «كنت سمعه الذي يسمع به». Цун лергий хазар со хургда-м, цун бӀаргий са со хургда-м, цун кулгий низ со хургба-м, цун когий болар со хургба-м. Из маӀан фуд цун? Адамашта тара хургвац из яхар да из. ТӀаккха цо дийхар дӀалургда-м аз цунна. Цо лораве мел аьннача хӀамах тӀаккха лоравергва-м аз. ХӀанз аз Даьла вели хилар да оал цо. Хьал Даьла вели даржа дӀачуваьлар оал цо. Цудухьа цун зрени наьхера санна хургьяц. Цудухьа Ӏумар ибн ХаттӀаба укх метташка минбар тӀа латташ, 2000 километр гаьна долаш дола эскар бӀаргадайнад. ДӀахьежача хьона дӀа-хьа бӀаргагуш санна, юхе латтача сагага санна къамаьл дӀадаьд. Сарият, дӀа лама тӀа Ӏашка эскар да шоана хьатӀадоагӀаш, лама тӀа хьатӀадаьле шоай позици хьалаца, йоах цо. Шортига волча лама тӀа хьатӀадаьле позици хьалаьцай. Ӏумар волга хов царна, дӀа а хоза царна. А шо кхийтта дац, я дика вац шо мо, цун мо дика яхар, кӀалбаьхачар. ХӀана аьлча, валлахӀи, кхы къамаьл дувцаш вале, юхе эккха саре дале, эскар хьатӀадаккха лама тӀа, тӀа моастагӀа хьатӀавоагӀаш шоай метте лорае, а юха ший хьехам бе да аьнна. ХӀама ала кхолларг ца деш Дала Ӏумара харцдар аргдоацалга ма хой царна, уж дӀа цӀабаьхкача мара ха ма хайнзар тхона Ӏумара цу хана аьннар. Дала Ӏумара уж хьааьнна децаре, моастагӀчун кӀийлен чу а даха доадора тхо. Лама тӀа хьатӀадаьнна кӀийле ялка а хайна, дехьара-сехьара окружить даь, эш бар оаха уж. А мичахьара денад цунна из бӀаргий са? «كنت سمعه الذي يسمع به وبصره». Са нураца хьежаргва из хӀанзчул тӀехьагӀа дӀа, йоах Дала. Масийтта эзар километр, масийтта бетта никъ баь, йоах, цо подъёмный кран оттаяь, яха йола КамАЗ оттаяь хьада дезаш дола Ӏарш дий, за полсекунды хьаденад цхьаькхане. Мишта? Из Къуръан чу хьама дийцар Дала. Мишта вӀаштӀехьадаьннад цо из? Ӏадатага вӀаштӀехьа из дац. Цу заман чу хӀаьта Билкъис паччахь хьайоагӀаш хинна доккха Ӏарш да цун. Цун Ӏарш дезар со малагӀчо хьада, хьада оаш аьлча, джинни, Адамашта юкъера саг шиъ хиннав цун, ши советник. Аз хьо хьай моттигера хьагӀаттале хьадахьа да-кх из, йоах. أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك, йоах цо. Къуръан чу хьайоах Дала иштта. Хьехам бе Ӏохайна, дарс хьеха Ӏохайна моттиг хиннай из цун. Сулайм-пайхамар, Даьла салам хилда цунна, вай пайхамара а, дӀа духьа ламаз де, делкъа ламаз шин сахьата оалаш хиннад цо. ДӀа обеда хьадахьа аз яхилга. Кхы а чехкагӀа деза сона, йоах цо. أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك بصرك. Хьо дӀа а хьажа, хьахьажалехь, или Ӏа бӀарг нухар тохалехь, аз хьадахьа из. БӀарг нухар тохалехь яхе из дале, قبل أن يرتد إليك بصرك яхаш, бӀарг нухар тохалехь яхаш дале, ах секунд дац из. Ну, дӀа а хьажа, хьахьажалехь яхаш дале, цхьа секунд я из. Цу шинне тӀа вай дегӀаш латташ хиннад из. Мишта денад цо из? Саг ва дӀа а ваха хьаденаш. Из яхар да из цунна, е юхе уллаш бола ручка хьаийца, укхаза хьабуллаш миссел мара доацаш, АллахӀа пордув дӀаяьккхай, хьан АллахӀа дайтан да. ХӀа, ер аз лораеш ва, ер са Даьла велли. Йоах Дала. Цига йоах Сулайм-пайхамар: хӀа, аз хам бой, хам баций хьажа, Ӏа сона лелаеш да-кх ер, Везан Даьла. Вайна хьахайта воалл из. ХӀана аьлча Сулайм-пайхамара тӀехьа вахарах кхаьча дика ма дий цунна кхаьча. Сулайм вазагӀа ва, Сулайм-пайхамара доал дац яхар дац из. Хьажал, сона тӀехьа венача сагах АллахӀа мел чӀоагӀа гӀулакх леладу укхунна, йоах цо. Хам бер веза воккха хинна вола Даьла, из хам шийна ба-кх цунна, йоах Сулайм-пайхамара. Шийна ба-кх, хӀана, цун пайда цунна кхоачаргба. А хам ца баьчунна-м хьо хьашт ма вий, Везан Даьла, йоах. Цунна-м Ӏа Ӏазап ма дий. ХӀана аьлча Ӏа хам баьб-баьбац аьнна АллахӀа дезий ма. Но аз дийшача Къуръано хьайна-м доккха зе ду Ӏа, йоах Сулайм-пайхамара. Цудухьа цу маӀанашта юкъе чудолхаш. Караматаш, овлияий караматаш яхар дий, Даьлах новкъост тохар яхар да, Даьла велли ва из цу меттигашка дӀа а кхаьча. ГӀалат саго тамаш еш доацаш. Йоккха карамат яц, хийла байнах дийна баьр Ӏийса-пайхамара хӀама хьекхад. Къуръан чу хӀама дувц из Дала. Байнах дийна бора из мишта Даьла пурамца царна. Хьагӏатта Даьла пурамца оалаш хьагӏатта. Малав из хьагӏаттар? Даьла ва-кх. Ай, дӀалур ер ма вий, ер Даьла лай ва ер. Тхьовра Дала аьннадар цунга: укхо дийхка дӀалургда аз цунна. Цо хьадийна ве аьннар хьадийна ва аз. Везан Даьла хьадийна вел из ала везаш вац из, хьадийна ле цунга аьлча, цхьанне цунна хов АллахӀа Везан Даьла хьадийна ве из яхар. Хийла дӀа хьожа дика нах бувца Ӏохайча, Сияру аӀлами ннубала яхача Хьафиз ЗахӀабечун жай да. Цхьа дика саг вар йоах цар гӀорваьнна наха юкъе. МоллагӀа наха хӀама эшаш хинначул тӀехьагӀа цунга алар: «ДуӀа де тхона». Цо дуӀа дора. Йокъал этта моттиг яр, хьанах дер дуӀа де тхона, йокъал этта аьлар цар: «Везан Даьла, тха ког-м боаккхаргбац, догӀа Ӏостилхе», аьлар цо. ТӀаккха догӀа Ӏостилхе. ДуӀа дицдаьр. Да, хӀана, иштта цун Даьлаца гаргало. ХӀана аьлча вай дуӀа деш хилча, даха-даха марха кхаьба, ламаз де, Даьлага юхадилха, када-када, сагӀа када, цо йоах: «Аз тха ког-м боаккхаргбац». ДогӀа Ӏо ца дайта. ДогӀа Ӏо дайта аьлча, хӀана лов? «أقسم على الله لأبر قسمه», йоах пайхамаро. Цо бихка дув чакхбоаккх йоах Дала. Цига дӀакхаьча иштта цун гаргало. Секунда дега чура АллахӀ дӀаваьлта вац из. Секунда АллахӀ яхача дӀахьаваьнна вац из. Амма бакъда дегӀа Ӏосал котдаьнна вале, юха хьачуэтта цо даь долаш дола тоба дий, цо хьалха даьча Ӏибадатал доккха хул цун. Цудухьа пайхамара асхьабашта юкъе цхьа саг. ХӀана, Даьла вели доккха шийгара хьадала йиш йолаш ва. Из Даьла валаятал зе хулаш доацаш. Хьажал. Къинош хьадала йиш йоацаш АллахӀ лорабаьр пайхамар мара вац, пайхамарга къа далац. Хьалхе тӀехье мел даь къинош гешт даь ва Дала, пайхамар ала йиш яц. Хийла дийшар саго алас хьадоагӀа Къуръан аят дий: «ليغفر لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر» яхача аята хьана, ер къа дала йиш йолаш ма вий, фу йоах цо? Хьалха а тӀехьа а Ӏа мел даьча хӀамах АллахӀа хьона цӀаккха бехк боаккхаргбац хьона, Ӏа хьа мел даьр Даьла закон да хьона, маӀан да цу аята. Аз пурам дӀаденна ва хьо, заранее яхар да из. ТӀаккха къа дала йиш йолаш вац. А Даьла вели къа дала йиш йолаш ва. Цудухьа Элчан асхьабех цхьа саг, МаӀиз яхаш саг, Даьла вели ма вий асхьабаш. Зина даьд цо. Вавина йоах цо: «Я РасулаллахӀ, аз зина даьд». Ай, даь хургдац хьа, аьннад цо пайхамаро, вале чугӀо, хьай Даьла хьоахаве. Къайладахьа дезаш ва ший даь, хӀана бусалба саг вий? Ше во хӀама дой? Хьажал, ери во хӀама даьд аз, наха юкъе яха йиш яц цо. Шолха къа ду цо тӀаккха. Нах гучаваьлча, даь дий аз, даь дац аз яха дезаш ва из. Къоазаз хьатӀавоале, виъ тийша бӀаргадайна даьд укхо але, къоазаз шийна ду цо хьукам, тӀаккха даь дац аз яха дезаш ва из. Ну, хьатӀавена аьннад цо, йоах пайхамаро, даь дац, вале чугӀо, хьай ламаз де, марха кхаба. А, шозза, кхозза, аьннад цо. Цу нах хьабоалабаьб дий хьона. А, бакълув хьона, ер апаш бувцац укхо, йоах. А кӀезига могаш воацаш ва-кх ер, веций, аьннад пайхамаро. Цига Ӏалама йоах, ва ала аьнна корта лоацбаьб цо. А, вац, Даьла чӀоагӀа хьаькъал долаш зӀамсаг ва, дика зӀамсаг ва. ХӀаьта дӀаэтта, тӀой дитта вийнав из. Ну, дӀаиккха ваддача хана тӀехьа баха лаьцав со, вахийта мегаргдий оаш, аьннад, вахийта мегаргдий оаш. Но амма бакъда керттера дар фуд, цу метташка дӀатӀаэтта Даьла Элчано ламаз даьд. «Я РасулаллахӀ, иштта во хӀама даь саг вецарий из?» аьнна, цхьаволчар хьадича. Укхо даь долаш дола тоба дий, йоах Элчано. Укхаза мел латташ болча наха дӀадийкъачул тӀехьагӀа, уж ялсмале бугабалаш дар. ХӀана? Из тоба яхар доккха дола Ӏибадаташта юкъера Ӏибадат да. «إن الله يحب التوابين». АллахӀа чӀоагӀа дукха веза тоба деш бола нах, йоах Дала. ХӀа? АллахӀа дукха везар Даьла вели дарже дӀачувоалаш ма вий хьо тӀаккха. Хьал «يحب التوابين». Тавваб яхар Ӏарбий дош мишта да? Даим топаш деш бараш. Къамаьл эккхаш ха. Цудухьа малагӀа вар вайна юкъе къа деш воацаш вар? Шийна Далла юкъе саго даь долаш дола доккхача къинал шога ма дий, денна бусса наха шоай дӀахьежа. ГӀийбат Ӏа аьнна цхьа дош дий, АллахӀ меттиг мишта. Вож мурд да из, башта. Вот из да тӀарикъат. Ва нах, со мурд гӀийбат деш хургвац. Крышка, оп. Со мурд гӀийбат деш хургвац. Ахьа вахал тӀаккха хьажий мурд. Чахьа вахал. «ولا يغتب بعضكم بعضا». ВӀаший гӀийбат деш ма дий, аз меттиг дац шоана, Дала йоах Къуръан чухьа. Аз меттиг дац шоана. Со мурд ял юаш хургвац. Цхьа сом. Цхьан сомах ял яар 70 къа да. Эггара зӀамагӀа дола къа нана хьувзар санна долаш. Из Даьла Элчан цӀена къамаьл да. 70 къа да, эггара зӀамагӀа дар нана хьувзар санна. Даже кераста наха тӀехьа могадеш дац цхьа нана хьувзар. Цхьа моллагӀа дола зина санна дац цхьа нана хьувзар, Дала лорадолда. Хьажал, мел шога тӀаккха, а шоллагӀа доагӀар тӀаккха, а кхоалагӀа доагӀар тӀаккха, а диълагӀа доагӀар тӀаккха, а пхелагӀа доагӀар тӀаккха, а гешт дергдий цунна, дергда. ХӀана? АллахӀ харцве вац. Цудухьа бусалба нах дӀахьежа беза моттиге, эггара хьалхара «لا إله إلا الله» йоах цо, кераста мел болча наха юкъера хьакъастал из тӀаккха. Вай бӀарахьеж цунна, во хӀамаш деш вола бусалба сага бӀарахьежаш тайпара. Дика оамал йолаш, кхы цӀенагӀа хила йиш йоацаш, кхы эздегӀа хила йиш йоацаш, кхы денал долаш, кхы камаьрша хила йиш йоацаш вола кераста саг вий, цунца миллион раз цул мугӀа. ДӀаилла? ХӀана? Укхо «لا إله إلا الله» йоах цо, укхо «لا إله». Ай, зулам дий цо укхо даьр, а укхо даь зулам? «إن الشرك لظلم عظيم». Даьла харцвалар доккхагӀа зулам дац шоана. Цу тайпара хьо хьакхелла, хьайна тайпа а денна, тукхам а денна, боахам а бенна латташ вола Даьла, хьо вацар кхеллар яхар цун сий доацача малагӀа вар ва? Цудухьа бусалба сага бӀарахьажа веза хьо бусалба саг санна. Бусалба саг мишта чӀоагӀа вай, бусалба саг чӀоагӀа вай тайпара. Юртах цунна хоадаву оаш тӀаккха, хоадаву, хоадаву везандаь. Амр-нахӀи оал цох. ХӀана аьлча АллахӀа къаракъ мелар хьарам даьд. АллахӀа наӀалт аьннад къаракъ мелача наха. Даьла наӀалт хилда къаракъ хьадеш волчоа. Даьла наӀалт хилда къаракъ хьадеш волчоа, камсаш дӀаченчоа. Даьла наӀалт хилда къаракъ дехкачоа, Даьла наӀалт хилда къаракъ ийцачоа. Даьла наӀалт хилда къаракъ дохкаш, помещени хьа а яь, тик яле, ларок яле, кафе яле, базар яле, башха дац, из йохкаш латтачоа. Даьла наӀалт хилда цунца Ӏохайна ваьгӀачоа. Даьла наӀалт хилда цунна гӀо даь юкъе лаьттачоа. 10 сага наӀалт кхайкадаьд. МаӀан фуд цун? Веза-воккха хинна вола Даьла, хьай къахетам мел гаьна ваккхалахь из. ГӀалгӀай мехка мел болаш бола нах 20 шу хьалха денз вӀашагӀкхийтта, къаракъ мелаш, къаракъ дохкаш вола саг, цо тоба телзо заман чухь укх шахьара хоадергвой, мехка хоадергвой. Дехке ваьнна тоба даь, къаракъ дита да, дохкаш вар, дохкаш дола къаракъ дӀа а даьккха моттиг я, юрт шин къинтӀера йоалае, мохк къинтӀера боал цунна. Юрт къинтӀера йоалае, мохк къинтӀера баьнна ба цунна. ТӀаккха хьатӀадувхаргвой. Из хӀама хул ца хулаш дӀакхалхе, венначун къа деций, дера да. Наьха карагӀ лайчун къа деций, дера да. Фу дергда вай? Коара наха гутаргва. Цар дӀаволла саг вале, шоашта дӀаволларгва. Веце вай гӀоргдац, ши-кхо-виъ саг вахийтаргва дӀаволла. СагӀа даа гӀоргдац, моттиге гӀоргдац. Но буса варзаш, цул тӀехьа кхо ди, кхо бийса дӀадаьлча, тоба а даь, дехке а баьнна, моттиге юрт къинтӀера яьккха, сагӀа де тӀаккха гӀоргба. Хьал из лораде дезаш дола низамашта юкъе низам. Волаш тхо хьакоа доагӀаргдац хьо наьха вайсин, бумел къаракъ, ма дохка къаракъ. Из децарий вай яхар? Хьал из низам лораде дезаш да. Из низам лора ца деш волча имама, туркха, тхьамада АллахӀа кхоана доагӀача къематден чу бекхам дӀабехаргба. Цудухьа во саг воландаь да из, дац тӀера дика саг ва из. Къа деций вар сага да из дешаш Къуръанара. Чу а вахе, са хӀаллаза Даьлагара вехаш вагӀаш ва хьо. Как мурд. Это другой вопрос. Ӏаьса варча ӀагӀо веха аьнна деций вайга, аьннад тӀера, мишта чу а вахе, хьа цӀен юкъе Ӏаха. Мехка ваӀад йоах. Хьал шоллагӀа ши хаттар да шоана из. Из васкет цига додаш да шоана. Из хӀама лораде деза шоана вай. Из хӀама вай лора ца дой, бусалба дина низам хилац. Бусалба воллаш а, дика воллаш а. Цудухьа шийга дӀаэтта дакъа ламаз даь, Даьлагара вийха, маьл кхайкабаь, зикар мухабаь, бусалба наьха кашамаш дӀа а воллаш, даим дуӀа кхоачашдолаш, ер-м венначул тӀехьагӀа укхо мел даь къиношта АллахӀа гешт даь, Даьла вели хила тарлу, ну, вайна хӀама чу хов из, хац, хила тарлу из, хулийла из. Ну, амма бакъда вай из оагӀув лора еза. Цудухьа бусалба саг цу тайпара дӀаваха веза. Бусалба саг дика саг ва, кераста мел воацачул. Амма бакъда кхаь даькъе вийкъа, зулам деш вар вий, зулам деш ва шоана. Цу хӀаман тӀехьа вӀаший кхеташ хила, вӀаший дӀа-хьа амар-нахьи деш хила, вӀаший дӀа-хьа гӀо деш хила. Дала цу хӀаман тӀехьа товфикъ лолда вайна, Дала нийсдолда вай. Дала мехка мел вагӀача сага юкъе барт бе, цхьоагӀо хьаоттадолда. ХӀана? Вай даим вай дийца хӀама да-кх, къаьстта укх мехка 80, 85% хьажий мурдаш яха нах ба укх мехка, бац? Хьабаш планагӀа хьажий мурдаш болаш бола нах бий, уж миссел сага керастал Ӏатталла воаш саг хургвац Даьла духьа, хьабаш планагӀа. Хьажий мурдех Ӏаьржа саг ва тӀа аьнна хургдац, хьанах тӀа саг кераста ва ала вахьа. Даже ваххабистех ва яхаш вола сага тӀехьа ламазаш даьд вай, даьдий? Хийла юрта хьавеш царех, царна даӀват деш латташ вола дийша саг, вайшта юкъера дийша саг санна лерхӀаме дӀавахийта вай. Хьажал, вайга хӀама ала йиш йолаш лаьттан букъ тӀа саг вац. Царга иштта хила лаьрхӀа яхац. Царга хьажий мурдех хила лаьрхӀац вай, накъшбандий мурдех хила лаьрхӀац вай. Амма бакъда хьажий мурдаши, вай мехка бахаш бола накъшбандий мурдаши, къадарет, накъшбандиет оал-кх вай. Накъшбандичарна юкъе цхьацца доакъаш ма дий, къадаречарна юкъе доакъаш да. Ӏовдий мурдаш, Хьусен-Хьажий мурдаш, Бадла-Хьажий мурдаш, Бамат-Гиди Хьажий мурдаш, Висха-Хьажий мурдаш, Ӏовдий мурдаш, Даьдий мурдаш, яхаш дуккха тоабаш я-кх уж, цхьацца Даьла вели да хьалха, цу хьийха хӀамаш мара дац. ТӀарикъатах бохка нах оал царех массарех. ШафиӀий мазхӀабах болаш, тӀарикъатах бохка, ашӀарий Ӏакъидатах болаш ба, гӀалгӀай нах мел баьха болаш ба нах. Но амма бакъда ваххабистий Ӏакъидат долаш тоаба юкъе чуяьннай, хьабашитий Ӏакъидат долаш тоаба юкъе чуяьннай, цар тхо ашӀарий да йоах шоаш боаццаш а. Хьалха воаккх царна ашӀарий. Цун хьукам юстара доаккх цар шоаш ца эшача метташка. Цудухьа цу хӀаман тӀа нах хьатӀабахкар даим вай декхар из хиннад. Вай дийха хӀама из хиннад. Цу тӀа хьатӀадоагӀаргдолаш, Даьла къахетамах дӀанийсденнад ер. ХьадоагӀача оршот ден чухь цу тоабанах мел болаш бола, хьалха лелаеш мел болаш бола дийша нах, паччахь юкъе волча Ӏохайша, мехка бӀаргагуш долаш, укх мехка мел долаш дола хаттар малагӀдар дувцаргда хьаоттадаь, цул тӀехьагӀа уж хаттараш даьша-даьша, тахка-тахка, из моттиг я, цу хаттара тӀа Ӏоваьнна саг мехках хоадабергболаш барт ба вай аьнна, из болх дӀаболабеннаб Даьла къахетамах. ЦогӀа дикадар хургда. Дала товфикъ лолда вайна. أجارني الله تعالى وإياكم.